Бүгүн Жокускайга Москваттан үйрө хайгетен контролур, она кетен көрөр федеральный сулус по үскі хилях делегация кәлі. Білінгі кәміне бір келім сұруда құрыққы құрдық пакетнен кәлбет, үйріне әтші көрін олардағына интернетнен кәлембе чәтінен тақсыр. Оны қачыға бір келім экзамен тұтар пұнларын ұруға анал тәрелері тұруран үлілі тектірі, оның федеральный қағынаттың көрілі бұт қарчыға ұлылы бұт тәрелері контролур, кетен көрір сұрықтақ анал қамығы елеліға. Саха Республикатын Уйрага Министерствете Российской Федерацияға бир келим экзамени териге 13 миллион федеральный субсидия кайлан турабыт. Бу федеральный субсидияны федеральный центр бихеха эгене териге Россияға бир бастың субъект болар бүгітнен бер біте. Онда бихеге эге териер пунларга техника атласпот бұт, сканердары, принтердары. Бу үлі чарчетінен бихеха федеральный проверка кілі, Росабырнар зорттан төтке састаптақ олар бұл порке келемет көрсетіру.